Nggak nyangka aku beli ini, nggak expect nih bakal selengkap ini guys. Lengkap banget, dapat mata bor, dapat mata bautnya semua, ada 3 kelompok macam nih ya. Dari mulai mungkin yang obeng-obengan, kemudian ya masih obeng-obengan juga tapi ada yang kayak bentuk bunga, sama yang ini ada yang bentuk kunci L guys. Nah jadi kalau kalian mau bisa langsung CO di kanan yang di bawah. Jadi kalian bisa pakai ini aja kalau misalnya mau buka kunci L, atau mungkin ya pengen beli obeng bunga atau yang minus bisa pakai ini. Jadi kalian nggak perlu pakai obeng, nggak perlu sakit lagi tangan, apalagi cewek. Perlu banget punya ini di rumah. Karena ini bisa ngebantu kalian untuk perbaiki lemari, maintenance lemari lah. Karena kalian beli lemari harganya ratusan ribu sampai jutaan, kalau nggak di maintenance bakal rusak juga. Kalau kalian mau bisa langsung CO di keran yang di bawah ya. Harganya murah banget.